Ine ndi National Organizing Secretary komanso ndamene ndikupanga chair press briefing iyi. Kukuitanani kwathu kumawa kuno kunali kuti tiziwise Amalawi kuti tsiku limene Amalawi takhala tikudikirira lafika, ndi mawa. Takhala tikuona ma manifesto anzathu, koma mawa kuli manifesto ya dziko imene tikupempha Amalawi kuti akhale tcheru, abwere mwaunyinji, azamve manifesto ya dziko. Manifesto yathu sikuti tangokhala pansi ndikuganiza kuti kodi Amalawi tianamize chani. Ayi, manifesto yathu has taken over one year tikuyigwiragwira, komanso ndi manifesto imene yapangidwa ma research ambiri kuti tifike pa final document. Ndi manifesto imene ikunena zimene zili pa ground, kuti tingathane nazo bwanji. It has ma solutions onse and it's a doable and workable manifesto. Sima manifesto ena mamva aja okuti tizingoberekana aja, iyayi. This is a manifesto for Malawians and we are calling upon all Malawians to come and witness this grand launch of our manifesto. Manifesto imene ikupanga target the youth. Anyamata, mubwere muzamve kuti kodi Professor Arthur Peter Mutharika wakukonzerani chani, zochitika, osati zongolonjeza, iyayi. Komanso anthu abale athu akuluakulu, anthu achikulire, zonse zili mmene mwazimayi, economy yathu, zonse, kuti zonse ziyende within a specified time frame, zili mmenemo. Komanso apart from manifesto launch imene itachitike ku Mount Soche mmawa mamawa from 8 o'clock, tizakhalanso ndi parade imene ikuzayamba, izayambira pa Upper Stadium. Tonse achipani cha chathu cha DPP ndi AFORD komanso ma partners ena tizaunjikana ndithu pa Upper Stadium, pamene tizatengane pamenepo ndi adadi Professor Arthur Peter Mutharika komanso a running mate athu Dr. Jane Ansah komanso president wa AFORD, Honorable, Right Honorable Enoch Chihana. Tizayenda nawo ndithu kuchoka pa Upper Stadium mpaka na pa main venue pa Njamba Freedom Park, pamene patakakhale mwambo osangalatsa kwambiri umene sitinaonepo ndithu kunoko kwathu kuno. Ndiye ndi pempho lathu kuti tipange izi zonse mwabata, mwadongosolo, komanso tikumemeza ndithu Amalawi amene akuona kuti afinyika, azunzika, akufuna kusintha, mawa tikhale limodzi pa Njamba. Pa nthawi ino ndiapemphe a Director of Women kuti nawonso mwina anenepo ziwiri zitatu kumbali yawo. Akatha Director of Women, tizapemphanso anzathu ena kuti alankhule. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mawa wabwino nonse amene mukutimvera komanso kuonera. Maulemu aperekedwa kale, Organizing Secretary Honorable Sameer Suleman, Honorable Mchacha, our regional governor, anzathu AFORD motsogozedwa ndi Bambo Chris Powell ndi timu yanu yonse, nonse amene muli mchipinda chino, mulandire ulemu. Mundilole nanenso ndigwirizane nawo amene akutsogolera zokambirana zathu malo ano kunena kuti mawa ndi tsiku lalikulu, mawa ndi tsiku limene lipereke chiyembekezo kwa Amalawi, mawa ndi tsiku limene lipereke mayankho ku mavuto amene Amalawi akumana nawo. Mwina kumene tikuchokera, Malawi akhala kukhala ndi mafunso kuti kodi tikulowera kuti? Kodi ngati ndi DPP tikukayisankha chifukwa chani? Mawa tili ndi mayankho amafunso amene wawa, chifukwa President wathu wokondedwa, Professor Arthur Peter Mutharika, akhala akupanga unveil manifesto amenewa, kuuza mtundu wa Malawi zimene tipange, tipanga liti, ndipo tipanga mu nthawi iti, mu nthawi yayitali bwanji. Sikungokambapo zinthu zonena kuti tizingokamba za Agenda 2063 chikhalirecho pakatipa palibepo chiyembekezo chilichonse. Ndangati pano amene tikafike ku 2063? Pamene tikupita ku ulendo wa ku 2063, tifuna kudya ifeyo. Pamene tikupita ku 2063, tifuna ana athu apite ku sukulu, tifuna achinyamata alembedwe ntchito, tifuna azimayi akhale odziyimira pawokha, azimayi azithamangathamanga, azimayi apatsidwe mphamvu, atenge mbali pandale, akhale odzidalira pa mabanja. Azimayi ambiri mabizinesi awo aduka. Tikupita ku 2063 kumene tikukamba kuti dziko lidzakhale lodzidalira, Amalawi adzakhale odziyimira pawokha pachuma, panjala, pacha. Koma pakati apa tidzipanga chani? Ndi DPP yokha imene ikupereka ma priorities out of ma priorities amene apangidwa set mu Agenda 2063, kuti the first 3 years tipanga chani, the first 5 years tipanga chani, nanga 10 years tipanga chani, nanga pokafika ku 2063 Malawi adzakhala pati? Ndikulimbikitseni Amalawi kunena kuti ndi DPP imene ili ndi umboni kuti ikayamba ntchito yake sisira panjira, malinga ndi mawu a Mulungu amanena pa Filipi 1 verse 6 kuna kuti amene wayamba ntchito yabwino sayisira panjira, amayimaliza. Professor ayamba ntchito yabwino, akubwera ndi manifesto amenewa, ndipo manifesto asonama ndi nkhani zimene zichitike, ntchito zimene zigwiridwe. Ife ndi amene tikanena timachita. Ndiye DPP imeneyoyo, umboni ulipo. Apresident athu anakhalapo kale pa mpando, ambiri ndife mboni. Tinaona dziko la Malawi limene limayendera bwino pachuma, tinaona dziko la Malawi limene limayendera bwino pachitetezo ndi zina zonse. Choncho tili ndi chikhulupiriro tonse Amalawi kunena kuti ndi utsogoleri wokha wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP umene ungabwerese solution ku mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Choncho mawa ndi tsiku lalikulu. Ndikumemezeni nonse kumene muli, kuphatikizapo amayi muno mu Blantyre komanso Malawi yonse, thamangani, bwerani, lawirani, tikakumane panjamba kumene ndithu tonse tikadzionere limodzi. Mawaso ndi tsiku lalikulu kwambiri limene Professor Arthur Peter Mutharika walemekezanso kwambiri ife amayi potisankhira running mate wachizimayi, Dr Jane Ansah. Ifeyo anu ake tikamayankhula tikumangona kuti APM watisankhira tsogolo labwino kwambiri ife amayi, chifukwa chonena kuti mayi Ansah ali mu nsapato za azimayi kale, ndi mzimayi amene akudziwa mavuto amene amayi akukumana nawo. Choncho apresident atilemekeza kwambiri. Amayi, tibwere tialandirenso apresident athu pamodzi Dr Jane Ansah, tikasangalale limodzi panjamba polandira manifesto amenewa. Ndipo mawa tikachoka panjamba tili anthu okondwa kwambiri, tikakhala tili anthu achiyembekezo kwambiri, tikakhalanso tili anthu omasuka, okhala ndi mtendere wa mumtima, chifukwa ndi chinthu chimene tachiyembekezera nthawi yayitali kuti tichimvetsere. Choncho tikufuneni zabwino zonse Amalawi nonse pamene mukonzeka kubwera msonkhano umenewu mawa. Ndithu moto ku Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tithokoze kwambiri ache athu amene mukuyendesa mwambowo. Mawa ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri limene Amalawi akhala akuliyembekezera. Nthawi ya anyamphena, timati anyamphena, anthu amene boma la chimwe akuyendesa, nthawi yawo yatha tsopano. Oh, yes. Mawa mtsogoleri, mpulumutsi wa Malawi amene achose Amalawi m'mavuto akubwera mawa panjamba. Ifeyo ngati region takonzeka 100% kukhala likhwitimba la wanthu kuzamuona mpulumutsi, mtsogoleri wa masomphenya amene afuna kuwawombola Malawi pa mavuto amene akhala kumana nawo mu zaka 6 zimene zapitazi. And mawa Malawi iyembekezere kumva fundo zenizeni zimene ziyachose mavuto. So ngati region tikupempha kuti bwerani mwaunyinji, muzaone mtsogoleri wanu, muzaone president wathu. Amene akuyambanso kuyendetsa dzikoli kuyambira pa 16 September kupita msogolo, munthu amene amati akamakhala maganizo ake, zochitika zake, amakhala kuwalingalira Malawi, and ndi munthu yekhayo amene safuna kupanga ndale zokhutisa mimba kapena zongozikondweresa kapena kungokondweresa anthu ena, koma kukonda Mmalawi ena aliyense. Timaona zuloli ndizanali anzathu akukasankha running mate wawo. Ifenso wathu atamusankha anayankhula zambirimbiri, ayi, aponya penalty, mwakuti aa. Ife tikunena kuti Dr Jane Ansah ndi mtsogoleri, ndi vice president amene akhale osiyana ndi ma vice president wonse. Ndiye abwere mawa chifukwa akhala pa njamba, anthu zamuone maso ndi maso kuti mayi wathu wafika. Komanso ifeyo tikapemphera kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika kuti akhale ndi moyo wautali kwambiri, ndipo anthu onse amene amakhala kuwafunira zinthu zoyipa abwere mawa azaone zimene Mulungu amachita. Anthu awafuna kuphula dziko lino pa moto. Dzikoli lalibwa ndi apumbwa. Ma running mate amene asankhidwa awa, posachedwa patikhala tikufotokoza zinthu zambiri, mmene awonongera nsanje pa nkhani ya njanji yathu, mmene awonongera nkhani ya mapasipoti mdziko muno, mmene awonongera nkhani ya fuel mdziko muno. Lero kubanira kuti anthu amenewo afuna akhale ma running mate, ayendese nawo dziko lino, tikuona ngati ndi chibwana chachikulu kwambiri. Tiyima tiyafotokozera Malawi kuti dziko lidziwe kuti running mate weniweni kapena vice president weni amene ali original, amene angayendese dziko la Malawi ndi mtima wopa Mulungu ndi ndani. So mawa tikati kufotokola fundo zimenezo, kwafotokozera mwe makamaka ife andale. Ena amateki ndikuazipanga zina zimene angathe kupanga, kufotokoza kwena manifesto ndi zina, koma ifeyo metakhalira pano, olemekezeka Suleiman, olemekezeka Anavich, tikati kutambasula fundo zimenezi kuti Amalawi atiziwe bwinobwino kuti akamati liche ujeni ndi ndani. Ndiye tikati kufotokoza zimenezo. Koma ndithu mawa bwerani mwaunyinji, ife takonzeka, tipanga china chilichonse chonena kunena kuti chitika kumene tikupanga zinthu ndithu zakupsya zija zonena kuti dziko la Malawi liziwe kuti zinthu zili bwino. Komanso osalepherapo kukambapo nkhani iyo. Mwaona anzathu awawa amene ife tinakhalira ndi Saulos Chilima mdziko muno, imene tinakhalira naye ntchito, imene tinakhalira naye, komanso ndi zimene wakumana nazo pa moyo wake, kuti lero munthu amene ja dziko lino mulibe, mmene asowekera anthu ena amene akathandizira boma ililo ku Tonse Alliance, mmene kumene kuli usiku usiku, mabanja awo ali kuti, akukhala motani. No, tikati kufotokoza zimenezo nthawi yakwana. Anthu amakamba kuti takhala chete kale tali kusankha zinthu kapena kuchipani sicheteya. Tigwira ntchito and tikufunisisa kunena kuti pa 16 pano anthu aone kusintha. Masiku asala 30, ngoti 40 amene asala, and pa masiku amene wani masiku ochepa kwambiri, Amalawi akuchoka mavuto kuti tsopano abwere mu mtendere. So ndi kugwira ntchito kwathu mogwirizana ndi anzathu a Ford, olemekezeka Jehana kuchokera kumpoto dziko la Malawi. Maona si nyamataso, ndi nyamataso amasewera yani. Jehana ndi katundu. Akamati machini machini, kodi mati machini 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 machini. So machini amenewo si machini amasewera iya, ndi anthu oti tigwira ntchito mogwirizana. Inunso mwaona ndi nyamata amene so ali ndi maganizo ofuna kuti dziko la Malawi lipite pasogolo. So no, ife tikunena kuti tapeza partner wabwino, tigwira ntchito bwino and Malawi asintha, Malawi sakhala chimodzimodzi. So mawa bwerani muzaone. Ndifuna ndikuwapasa acheya kuti Yesu apasa zathuko, mwina akhuza kukhala bodi zonjezera. Koma ndithu mawa tikukathana ndi aperezi. Mawa ndivala mkanjo wa aperezi uja, muona chiwanga uja ulipo umatuluka ukasala miyezi 2 kapena mwezi umodzi. Ndiye mawa ndikubwera ndi mkanjo wa aperezi kuti tikufotokozera aziwe kuti aperezi afotokoza zotani, nanga tili ndi aperezi ali pati ndi pati. Zokwambiri.